nalim lui, ahilou ahile, nalim na it tahtah, nana ki delete kha ho chu, hitia hi bei thalheng cha a, na gallery a na kinung upload thei kit ahi. Amasan, ka nam mipite ho jouse, ngailutna neitah a ka video hin ve ho jouse, ka janau le ka ngailutnau chibai kahin bol e. Nalim na it tahtah ahilou ahile, lim lui ho, amang dinga nadeilou ho, hetlou jeh a nana ki delete kha a, hiche ho chu iti nung lahdoh ding ham tia hi nalunggim ahile, ana lunggim tahin, tunia hi hiche ho chu iti inung upload kit diu ham ti hi ina sei diu ahin, hijeh chun, hiche sei masang uva chun, hiche ka channel hi subscribe nabol nailou ahile, subscribe nin bolpeh in lang, chule like, share, comment jong nin bolpeh dingin temna kahin nei ahi. Mi khenkhat hin lim lui ahilou ahile, memorial dinga ngailut tah a gallery a lim ikikoi u hi, hetman lou jeh in iki delete kha jiuvin, hiche ho chu hoilanga nung lahdoh ding ham ti hi ahelou tamtah aumin, tunia hi hiche ho chu iti inung lahdoh diu ham ti thu hi ina sei diu ahin, hijeh chun video hi phatecha chan step by step in ana ve in lang, hoitah in kibol le chun lim ho jouse chu na kinung lahdoh thei kit ahi. Hichea kahin seinom khat chu, mi tamtah hin, hiche apps a hin bol le chun hung doh intin, hiche apps chu ki download in lang, hiche apps a chun scan bol in ti hi tamtah aum nan, hiche ho jouse hi atamjo hi hithei poi, tunia hi apps jong ngailou, nangma phone mama a chu setting a kona iti na kinung lahdoh ding ham ti chu kahin sei ding ahin, hijeh chun hoitah in ana ve in lang, chule hichea kahin seinom khat chu, alui a lui ho, kum ijat jat ham lui ho vang chu kahepoi hijongle, ijat ham khat na alhangpi a, ijat ham khat na delete ho vang chu, alhing kei in 100% hi hijongle, 60, 70% beh vang in anung mu thei ding ahi ti chu 100% a kahin seinom ahin, hijeh chun video hi phatecha in, thase lou kei in, skip bol lou kei in, step by step in ana ve in lang, chule ana kibol in, chutile nalim lui ho chu na kimu ding ahi. Ipi na hijongle, lim lui ho chu iti lahdoh ding ham ti chu phone screen langa ana ve tau hite. Nalim lui ho chu iti lahdoh ding ham ti chu ana sei pan tau hitin, phone hi, kei phone hi Poco ahin, ahinla Android phone ho jouse a hi, hiche hi kibang ahin, hiche lahdohna dinga chu apps jong download angai poi, hiche hi nangma phone mama a, na menu a, file manager, hichea file manager a hi, hiche mama a hi lahdoh ding ahin, hijeh chun, hoitah in video hi ana ve in lang. Phone jouse a kibang ahin, hiche hi phone alui hihen lang athah hijongle file manager hi um soh kei ahin, hijeh chun na menu a chun lut le chun hiche file manager um intin, file manager chu click bol in lang hiti hin, aban hitia interface hung um ding ahin, hiche phat le chun hilanga, aning langa, achung langa, vei langa khu ve le chun, line thum kikai khu, hiche khu click bol in lang, hile chun hitia interface hung um ding ahin, hiche phat le chun, hichea anoi kei kei a hin vesuh le chun, setting kijih pen hi, hiche setting pen hi click bol kit in lang hile chun, hitia interface hung um ding ahin, hiche lai lah a hi achunga show hidden file, achunga kijih pen khu, hiche khu on na bol ding ahi. Hiche on bol in lang, na bol chai teng ahile, nung back kit in lang, langa hin, aban le hichea hi internal a che ngai ahi. Ajeh chu phone khenkhat na khu anoi langa hi internal kijih ahin, kei a hi ka phone model hi alui ahi jeh hin kijih poi hijongle. Hichea achunga line kijih kikai ho lah a, hichea memory, file lim kijih pen hi, achung pen hiche pen hi click bol le chun, ding hung um intin hiche ve tang internal share page kiti ta hem. Hiche hi ahin internal a lut in lang, aban le anoi langa hin kai suh kit in lang, hichea file um sese ho lah a hi anoi langa kai suh suh in lang, hile chun hichea picture kijih pen hi, hiche picture kijih pen a hin click bol kit le chun, aban hitin interface hung um intin, aban le hichea hi, hichea jong hi ijat ham khat delete, ki delete sa ho chu hichea hi ijat ham khat hi lim jong hi um mai tai. Hijongle hilanga chung langa hin kai tou tou le chun, amasa pen a hichea thumbnail kijih khu ven. Thumbnail kijih khu ven chun, lim ken ka delete mong mong hi 1004 lhing ahi tan, hiche hi ve le chun 1004 kijih pen khu, hiche khu tua hi thumbnail a hung doh khu, hiche ban le hiche khu click bol le chun, tin interface um intin hichea hi lim ki delete ho jouse chu abon a lim lui ho jouse chu hichea hi um mai tai. Hichun example in ga ve le chun, hichea lim hong khu ve le chun, a date khu ve le chun, 2025 langa, nikum langa ka delete ho ahitai. Ajeh chu Hichea hi nangin kum ijat ham khat, ahilou ahile lim lui ijat ham khat jong chu kona hi namu thei thou ding ahin, kum ijat chena a cover ham ti vang chu kahepon, hijongle lim lui ijat ham khat vang nanung mu thei hi, na delete sa ho chu nanung mu thei ahin. Hitia hi interface hung um phat na hile, nalim nadei penpen chu khat select bol in lang, example a sei dinga, chua lim khat hi nadei ahile chu click bol in lang, aban le hichea hi more, click more nabol a, copy nabol a, ahilou le na file lang nei khat thei, naki transfer doh thei, chule send nabol a jong, hichea kona send nabol a jong hi, mun danga file dang ham ahilou ahile, hichea option um ho ahi. Facebook ham ahilou le picture story ahilou le hichea chu ho sese ahi, chu hi. Hichea option ho hi send nabol doh thei ahi. Achuti lou toh ama jong copy nabol a, aban le na gallery ham ahilou le na WhatsApp ham ham khat na jong paste nakibol a hile hung doh jing ding ahi. Hiche chu abeilam pen a thumbnail a kona, ahilou ahile file manager a kona ladoh theina ahin. Hiche tailou a mun danga apps kidownload in lang, scan bol in lang, adu da ti ho khu ken jong kaha tahsan pon, aban le atamjo ho hithei pon try kabol in. Ahinlah tua che kabol pen file manager a pen vang hi 100% work ahi ti chu kahin sei ahi. Nalim lui ho chu ijat ham khat nakinung mu ding katahsan in, nakipah a helpful nasa ahile comment a hin sei in lang, chule abana ipi nangaichat nam ti jong chu comment a hin sei in, chutile aban bana video jong kahin sem kit ding ahi. Tunia ka video ho jouse phatecha hin vechai ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, tunia dingin hichan hin chai tau hite. Bye bye.